Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawli minal ahwali muqtahimin ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana wa fir lana ma madha ya wasi'al karami ya khadatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa jami'a haibatihi wa Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya syahada syahin sidirin ala wa sahbati wa tabi'in wa ulama'i masanifin baca bil malaikati muqarrabin wa husnul sa'abdal qadar jalani wa husnul ila musannif hadzal kitab Syekh Abu Rais Nasyruddin Muhammad Ibrahim As-Samarqandi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan ya jami'i abai jami'a abaina wa ummatina wa jaddatina wa jaddatina masyayikhina masyayikhikum wa ta'malnahu nabi sababihim wa husnul hajatina wa hajatikum wa jami'a hayyikum minal muslimina wa muslimat wa mu'minina wa mu'minat min syarqil ardi wa ya wa Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Niki wonten keterangane saking pengarang kitab niki. Fa amal qauluhu mongko anapun utawi ucapane Syekh ingkang kawit yang pertama tadi ayyal anal amala minallahi ta'ala, sesungguhnya setiap amal itu dari Allah Ta'ala, yakni ngrasakaken sapa Syekh yaklamu ngertiya sapa wong Allah Ta'ala sak temene Gusti Allah Ta'ala wa ya Allah iku al-azizat wafaqa kang paling pitulung sapa Allah rizalika maring mengkono-mengkono wong al amala ing iki amal wi annahu kana sak temene wong iza alima nalikane ngerti nalikane ngawruhi sapa wong Allah Ta'ala sak temene Allah Ta'ala wa ya Allah iku al-azizat wafaqa kang paling pitulung sapa Allah fa innahu mongko sak temene wong iku yastahiru nyibukaken ketungkul sapa wong bisyukri kelawan syukur wala ya ujib lan ora ujub sapa wong bi amalihi kelawan amale wong wa amaqaluhu lan anapun pengucap ingkang kedua yuridu bihi ridho ta'ala yakni ngrasakaken sapa Syekh yang dulu yang ningali sapa wong fi zalika ing dalem mengkono-mengkono al amala ing amal fa iza kana mongko nalikane ana apa amal iku ilahi tetep kedue Allah Ta'ala wa fihan ing dalem amal
ridhohu utawi ridhone Gusti Allah taala. Fa innahu mongko sak temene wong iku yak malu padha nglakoni sapa wong hu ing amal. Wa in alima ing lan lamun weruh sapa wong annahu ing sak temene kelakuan iku raisa ora ana ilahi tetep kedue Allah fi ing dalam amal apane ridon keridhoane. Fala yak malu mongko ora nglakoni amal sapa wong kaya kuna dapun yen to ana sapa wong iku amilan wong kang amal bihawa nafsihi kono hawa nafsune wong. Wa anna wa ta'ala kono sak temene Allah taala qala dawuh sapa Allah taala niki ten surat ten juz 13 niki surat Hud niki. Innan nafsal amalatun bisu. Innan nafsa sak temene nafsu iku amalatun perintah apa nafsu bisui kelawan keelekan kelawan Allah. Yakni ngersakaken sapa Allah taala yak murung perintah apa nafsu bisui kelawan elek bihawa ha lan kelawan kesenengan ha ing nafsu. Wa amma qauluhu lan anapun ucapan ingkang ketiga ayat tahiyya sawabal amali minallahi taala yakni ngersakaken sapa sesakik yak malah ing yen to amal sapa wong khalisan tur kang ikhlas ilahi taala kana Allah taala wala yubaliya lan ora peduli sapa wong mimma qolatin nasi saking gunemane masyarakat gunemane wong kamaluya lan kaya den riwayataken an ba'dil hukamae saking pira-pira ahli hikmah annahu sak temene wong iku yambahi sayukja sapa wong sebaiknya amali maring wong kang amal ayak khuza ing yen to ngalap sapa wong al azaba ing tata krama fi amalihi ing dalem amale wong min ilhonami saking wong kang angon wedhus kira lan den dawuhaken kaifa hawe kaya apa zalika utawi mengkono-mengkono wong kang angon wedhus kala dawuh sapa batil hukama analoa kono sak temene wong kang angon wedhus ida salat nalikane salat sapa wong indal honami ing dalem sandinge wedhuse fa innahu mongko sak temene wong iku ayat kubu ora nyupe sapa wong bisolatihi kawang salate wong mahmadati ing pengalem mahmadata honamihi ing pengalame wedhuse wong kazalika kaya mengkono-mengkono wong kang angon wedhus kazalikal amali kaya mengkono-mengkono contoh wong sing nglakoni amal yambahi sayukja sapa wong ala yubaliya yen to ora meduweaken sapa wong min nazarin nasi saking peningali menungso ilahi maring iki amal fayak malu mengko amal sapa wong lillahi taala karena Allah taala indan nasi ing dalem sandinge masyarakat ing dalem sandinge menungso wa indal halai lan ing dalem nalikane pesepen bimanzilatin ing dalem pangkat wahidatin kang siji wayat ubalan ora nyupe sapa wong mahmadatan nasi ing pengalami masyarakat. Niki penjelasan saking dawuhne saya sakit wau bahwa yang pertama itu ketika seseorang itu melakukan amal itu harus meyakini bahwa amal itu dari Allah taala ngono nggih. Kita diwajibkan untuk berusaha, nggih, tapi kita harus meyakini bahwa amal niku saking Gusti Allah taala, ngono nggih. Niku pun sampai salah paham, soalnya aliran sesat sak mantune Khulafaur Rasyidin, pun telas masuk ke zaman Bani Umayyah. Aliran sesat yang paling muncul yang pertama kali niku wonten Jabariyah kali Qadariyah. Niki gara-gara salah paham memahami ayat Gusti Allah ngoten lho. Nggih. Menurut tiyang Qadariyah bahwa apa yang kita lakukan ketika Allah menciptakan kita, Allah itu tidak ikut campur, ngoten lho. Jadi tergantung kita ngoten lho. Kita mau sholat ya dapat pahala, kita nggak mau sholat ya nggak dapat apa-apa. Kita mau melakukan keburukan ya disiksa oleh Allah, kita nggak. Jadi Allah itu nggak ikut campur. Itu menurut orang Qadariyah bahwa
Ketika Allah menciptakan manusia, itu sekehendaknya manusia itu sendiri. Allah tidak ikut campur. Jadi manusia itu bebas memilih hidupnya sendiri. Niku aliran Qadariyah. Aliran Jabariyah sebaliknya, bahwa apa yang dilakukan di dunia ini oleh manusia itu sudah diatur oleh Allah. Jadi manusia sudah nggak ikut-ikut. Jadi nek menawi wonten tiang sing ahli salat nggih wis kehendake Gusti Allah dadi wong apik, menawi wonten tiang elek nggih niku kehendake Gusti Allah dadi tiang elek. Niku aliran sesat sing pertama kali muncul setelah zaman era Khulafaur Rasyidin. Niku aliran Jabariyah kali aliran Qadariyah. Jabariyah itu menganggap bahwa Jabar itu kan terpaksa sih, bahwa kita yang apa yang kita lakukan itu sudah diatur oleh Allah, sudah terpaksa, sudah dipaksa oleh Allah. Maksudnya ngono. Jadi sing sembahyang berarti sudah ditakdirkan Allah untuk menjadi orang baik, yang tidak mau sholat, yang tidak mau ibadah berarti ditakdirkan oleh jadi orang buruk. Qadariyah kebalikannya, bahwa Allah itu ketika menciptakan manusia tidak ikut campur sama sekali. Sak karep-karepmu milih-milih dhewe, nek awakmu apik ya mbok nikmati dhewe, awakmu elek ya siksa dhewe. Niku aliran sesat, dua aliran sesat yang muncul setelah era Khulafaur Rasyidin, gara-gara gagal paham dalam memahami ayatnya Allah Ta'ala. Niku nggih. Nah, ahli sunnah nggih tengah-tengah, bahwa apa kita itu diwajibkan oleh Allah untuk berikhtiar, nggih, berusaha, tapi kita harus yakin bahwa apa yang kita lakukan itu dari Allah Ta'ala. Ngono nggih. Qadaru min sya'rihi wa min khairihi wa sya'rihi min Allah Ta'ala. Ngono. Niki pun sampai kadang tiang-tiang sing jaman sakniki kadang ngoten, kadang tiang-tiang wedo ngono. Berarti nek Gusti Allah sing gawe elek, berarti kan Gusti Allah memang gawe elek pisan ngono nggih. Kan gagal paham dalam memahami niku wau. Takdir ngono nggih, dalam memahami takdir, gagal paham dalam memahami takdir niku ngoten. Nggih, misale jenengan mboten saged ngumpamakaken misale contoh lah. Jenengan misalkan damel sumur. Sumur niku sae sih, saged damel minum, saged damel. Tapi mau gak mau sumur itu harus ada pecelehnya kan ngono lho. Nggih, untuk melengkapi sumur itu harus ada pecelehnya ngono lho. Jadi kebaikan sama keburukan itu memang dari Allah Ta'ala. Tapi kita itu berusaha untuk memilih, ngono lho. Berusaha untuk memilih, ngono. Berusaha untuk memilih. Tapi kita harus yakin bahwa semuanya itu dari Allah Ta'ala. Tapi kita harus berusaha untuk memilih. Niku ahli sunnah wal jamaah niku ngoten, tengah-tengah, bahwa manusia diwajibkan untuk berusaha, tapi harus yakin bahwa apa yang ia usahakan itu dari Allah Ta'ala. Ngono. Niku nggih, pun sampai salah paham, bahaya niki. Ngene iku sing dipegang aliran ahli sunnah sampai sakniki nggih niku. Bahwa niku mau. Nggih, umpamane kaya yang sumur wae. Sumur niku sae, jenengan damel sumur sae saged damel minum, nggih, saged damel mandi, tapi mau enggak mau sumur itu sebenarnya sumur itu harus ada pecelehnya, ngono lho. Nah, peceleh niku kan ngene niku mau. Kan ngoten nggih. Untuk Gusti Allah itu membuat kebaikan dan dilengkapi dengan keburukan. Kita diwajibkan untuk berusaha untuk memilih, tapi kita harus yakin bahwa apa yang kita usahakan itu dari Allah Ta'ala. Nah niku prinsip ahli sunnah. Sing sampai saniki dipegang kaya ahli sunnah. Niku. Tujuannya niku mau supaya kita niku mboten ujub, supaya kita niku gampang syukur kepada Allah Ta'ala, bahwa alhamdulillah aku dikai umur saged sujud. Alhamdulillah aku dikai umur iso saged puasa. Alhamdulillah aku dikai umur saged sedekah. Ngono-ngono. Nah niku harus bersyukur setiap angka mulyanya. Atau saya Yazid Al-Bustami niku, bahwa angka mulyanya seseorang itu ketika setiap satu suapan makan dia selalu bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah aku iso ngrasakno enak emang. Setiap satu suapan makan itu mau bersyukur kepada Allah. Niku angka mulyanya orang seperti itu. Niku saya Yazid Al-Bustami kan ngoten. Dados wali kan gara-gara ngoten. Sederhana, gara-gara bersyukur setiap suapan makan itu dia selalu mengucapkan rasa syukur kepada Allah Ta'ala. Niku akhirnya diangkat oleh Gusti Allah dados wali. Niku banyak jalan untuk menjadi wali. Ini salah satunya ini wow. Setiap apa yang kita lakukan itu kita harus meyakini bahwa itu karena pertolongan Allah. Tapi kita tetap harus berusaha, harus berikhtiar. Niku pemikiran ahli sunnah. Nggih.
Engkang kedua, penjelasannya niku bahwa kita harus mengharapkan ridhonya Allah Ta'ala supaya kita melakukan amal itu gini kau pun kau jelasakan untuk meminimalisir bahkan kalau bisa menghilangkan hawa nafsu niku. Terus Imam Ghazali niku gangguan seseorang dalam beribadah niku, wonten sekawan. Yaitu masuk dunia, makhluk, setan, kawe hawa nafsu. Ngono nggih. Dunia niku apapun yang kita miliki niku namanya dunia. Nggih harta, nggih keluarga niku dunia, ngono nggih. Terus Imam Syafi'i, terus Imam Ghazali ngoten. Sing kedua makhluk, manusia niku, kita kan mau nggak mau harus berinteraksi sama manusia. Dalam interaksi itu kan mesti wonten salah kan. Mbok sing ngrasani, mbok sing mesti wonten salah nggih, mesti wonten niku. Iku mau gak mau ngoten interaksi sesama manusia ngoten nggih. Sing ketiga setan. Ngene kuwi sing selalu mengajak keburukan. Sing keempat hawa nafsu. Atau si Imam Ghazali dunia kali makhluk niku bisa dicegah dengan usaha. Usaha niku artinya kita niku menyepi ngoten to. Jadi jarang ketemu makhluk, jarang memiliki dunia, berusaha untuk meminimalisir, nggak bisa total, soalnya kita kan manusia biasa. Nek tiang-tiang sufi tingkat tinggi, sakit total, misalnya total menyepi untuk menjauhi makhluk supaya itu mau nek interaksi sesama manusia kok iso ngarai ngrasani, gampang adu domba kan ngoten nggih. Nek seneng dunia kan ngoten nggih. Niku dengan usaha. Yang ketiga, setan itu bisa kita hindari dengan zikir kepada Allah, membaca Quran, zikir, membaca sholawat itu bisa mencegah setan. Tapi yang keempat, hawa nafsu, terus Allah Ta'ala, itu saya Imam Ghazali bahwa hawa nafsu niku sulit untuk dihilangkan, karena apa? Menjadi bagian dalam diri kita hawa nafsu niku, dunia niku kan diwal kita kan, makhluk juga diwal kita, setan kan juga diwal kita, meskipun bisa masuk ke dalam tubuh kita, tapi diwal kita. Tapi hawa nafsu itu bagian dari kita, kalau kita tidak bisa mengalahkan nafsu itu ke dalam hal-hal yang baik, keinginan yang baik, maka nafsu itu akan mengajak kepada keburukan. Pun kebaikan itu nggak harus misalnya terlalu tinggi lah, kita mengartikan kebaikan itu terlalu tinggi nggak harus, memang saya misalkan kita mencegah supaya mboten nyolong niku nggih sing ahli sedekah. Kita mencegah supaya mboten ngrasani sing ahli maca Quran. Niku sae, niku tingkatan tinggi. Tapi minimal kita mencegah kemaksiatan niku dengan hal-hal yang mubah. Niku minimal. Ngoten nggih. Hal-hal yang mubah itu bisa menghasilkan pahala ketika kita melakukan untuk menghindarkan maksiat. Misalnya cek mboten ningali napa mboten mahrame ngene ku mau napa ningali bojone dhewe nggih njaga anake ngrawat anake niku hal-hal yang wajar tapi bisa bernilai pahala untuk mencegah apa yang kita lakukan terhadap maksiat ngono nggih cek mboten ngrasani wis guyon ambek anake kan ngono nggih ha niku kelihatannya wajar tapi kita bisa menikmati sesuatu yang halal dengan tujuannya untuk menghindarkan maksiat ngono wis guyon ambek anak ambek bojo nonton lihat-lihat televisi, nggih ningali TV sing biasa-biasa mboten TV gosip ngoten nggih, TV ningali. Nah, niku kan tujuannya melakukan hal-hal mubah untuk menghindarkan maksiat ngoten lho. Niku bernilai pahala. Syukur-syukur kalau kita mencegah maksiat dengan sebuah kebaikan. Niku pun tambah luwih sae mawih. Misalkan nek mboten ngrasani maca Quran niku tambah sae mawih ngoten lho. Nggih, tambah sae kita poso, kita tahajud, niku tambah sae maneh. Tapi minimal untuk tingkatan kita sebagai manusia akhir zaman, niku nggih melakukan hal-hal yang halal ngono lho. Nggih, nggawe kopi dhewe, nonton TV ambek nggawe kopi, nonton bal-balan, nonton TV tuh. Ngono nggih. Dadi setan niku kate nggoda bingung iki digoda diapakno iki ngono nggih. Ngene iku membiasakan melakukan sesuatu hal yang mubah niku untuk menghindarkan kita itu dari maksiat ngono. Kalau misalkan kita belum istiqomah tahajud, belum istiqomah untuk baca Quran, ya minimal niku mau melakukan hal-hal yang mubah, hal-hal yang diperbolehkan oleh agama. Ini niku mau, nggih. Niku tujuannya untuk mengekang hawa nafsu. Nggih. Kita harus meyakini bahwa setiap kebaikan itu untuk mencari ridhonya Allah, tujuannya tadi untuk mengekang hawa nafsu. Soalnya hawa nafsu itu menjadi bagian dalam diri kita, sulit untuk dihilangkan, nggak bisa langsung dihilangkan. Beda dengan makhluk, beda dengan
dunia, beda dengan setan. Itu ada cara-cara untuk menghilangkannya seperti tadi kan. Tapi kalau hawa nafsu bagian dalam tubuh kita, ketika kita membiarkan dalam hal keburukan ya, kita akan selamanya dalam keburukan itu, gitu ya. Kalau kita mengalihkan nafsu kita ke hal-hal yang mubah, nggih kowe guyon ambek anak, guyon ambek bojo, ngawi kopi dhewe, ningali televisi kan ngono niku kan hal-hal yang mubah kan. Tapi tujuannya untuk mengekang keinginan buruk kita, keinginan hawa nafsu kita niku bisa bernilai pahala yang besar. Ngono nggih. Ingkang ketiga nggih niku saking dawuh sing ingkang ketiga mau nggih. Wa amal qauluhu ayat tahiyya sawabal amali, bahwa kita harus meyakini bahwa untuk mencari pahala amal kebaikan itu harus dari Allah Ta'ala, supaya kita itu bisa ikhlas, supaya kita itu tidak riya, supaya kita itu tidak pamer. Itu sebagai bentuk adab tata krama kita kepada Allah Ta'ala. Nggih contohnya niku mau. Niki ten kitab niki dibaringi contoh misalnya tiang engkang mengembala kambing, nggih, tiang angon wedhus. Ketika seseorang itu mengembala kambing dalam padang rumput misalnya, mengembala kambing dalam padang rumput, orang itu sholat di sebelah kambingnya, otomatis orang itu kan nggak mungkin berharap pujian dari kambing itu kan, ngono nggih. Jadi ketika orang itu sholat di sebelah kambingnya, ngono nggih, orang itu nggak perlu dilebih-lebihkan sholatnya atau biar dipuji sama kambingnya, seperti itu. Nggih. Ini menurut pengarang kitab ini, kalau kita melatih diri ikhlas itu seperti itu. Ketika kita sholat di sebelah kambing kita kan tidak mengharap kambing itu memuji kita. Nah, seperti itu. Ya, melatih ikhlas itu seperti itu. Jadi ketika kita sholat itu tidak berharap pujian dari orang lain. Niku gini ku. Napa nggih? Etika tata krama dalam melakukan sholat niku ngoten. Jadi melakukan kebaikan ada atau tanpa manusia tidak berpengaruh terhadap kebaikan kita. Nah, niku pun tingkatan ikhlas paling tinggi niku ngoten. Nggih. Jadi melakukan kebaikan gak peduli wonten wong atau gak ada orang, itu tetap melakukan kebaikan. Kalau kita mboten saged nggih, niku mau pindah tempat ngoten lho. Nyari tempat yang sepi, misalnya mboten saged ngono lho. Tapi nek pun saged pun sampai ikhlas yang paling tinggi niku mau. Gak peduli wonten tiang atau tidak ada orang, gak peduli banyak orang atau sepi, dia selalu tetap melakukan kebaikan tersebut. Sing biasanya ngaji nggih ngaji, sing biasanya sholat nggih sholat, sing biasanya poso nggih poso. Gak peduli dipuji atau tidak dipuji, gak peduli mendapat kebaikan atau tidak, dia selalu melakukan kebaikan tersebut. Nah niku ngelatih ini mau. Contohnya seperti itu tadi loh. Tiang orang yang mengembala kambing, di sebelah kambingnya itu dia ketika dia sholat di sebelah kambingnya, dia tidak berharap apapun dari kambing tersebut, karena dia yakin bahwa kambing itu tidak, pujian dari kambing tersebut tidak akan berpengaruh terhadap dia. Misalnya kayak ngoten, misalnya dengan sholat, dengan harus yakin bahwa pujian seseorang yang akan kita terima itu tidak akan berpengaruh terhadap ibadah kita. Nah, ngoten, harus meyakini seperti ini. Niku perumpamaane tiyang engkang nglakoni ibadah ikhlas karena Allah Ta'ala niku.